tso. Koj thaij laij ces ob peb hnub lawv muab lwv tag na. No sab pem no Ab Yub, Ntxim Ntxawm ces Paj Zaub, Paj Sua ces Laj Lis, ces Looj, ces Koob, Kevin. Tus tom no yog kuv tus tub ntxawg Kevin. Tus no leej twg ne? Ab Lis puas yog? Kuv tus me tub Lis ces kuv tus neeb. Ua cas kuv cov me nyuam loj tag li os, tau kuv laus mus no na. Ces tus no kuv tus me Maiv Npauj, Maiv See, ces Alex, kuv tus me Ab Ela. Ua tib cov loj loj xwb os lawm, nej noj pom qab thiab. Kuv thaij no tag ces kuv los noj kuv tais ntag hos. Kuv mas kuv noj kom ntau, kuv yuav tshu cov qhaub poob thiab, nej txhob rawm mus tsev noj qhaub poob tso. Kav tsij noj na. Tus twg haus tau npias los mas haus, haus tsis tau npias los haus dej, tsis haus dej los haus ntsuj, tsis haus ntsuj kuj haus Pepsi na.